Roboti uru nigo ngukumanya buna nigo aborokigwa abo bekerase kia elibweye mochimi kianda ne merongo kianda na kianda aba bete bagokora ekosi ya nursing ase skuru ya Kakamega KMTC baimugetiga tambukiro nabo igokurigania ase babete bagotwara egeikaro na gochakia ekyombe ekyo kerabige kubasira ase okwegenderia asobugima bwabo nonya nabo nigo babete bagosigetana kweneke buna komenta bali ebirengo by'ekisemi elinde kwenekia obokoleri obuya ase obugima bwabo chinga kicho boigo nigo babere bagosemia abantu kweneke buna nko babali maiso anene chinga kichiga embule nyinge egendete kwenekigwa oroboti oro asenchira iyo bikirano magega yogosoma ase skuru ya Kakamega KMTC aso mwaka bweliwe ya mochi mikienda emerongo kienda nigo aborokigwa bekosi ya nursing abo abakoroba bakumirana elyokomanya ngaikera oyomo aikire asobugimobo okwana nigo bairera ekerenga kigeikaro ekyo turege gasomo chibo Jeremia Ogweri at the alumni ba Kakamega March 1999 class bakolete nursing etwija kumirana na komanyana nganga itwikire ne chigas cheito kero mondo nga yikire na ande bono ekerenga geito nkeringa etotaete ko wansa ekeombe kumira na aga gasomo chioyo etwaruti county mbalimbali nigo bachakia ekyombe ekekera basire goikirania obokoreri nonya nabo nigo babagochora abarai abaratinye obokoreri bwekyombe kyo bono twabire tukuna kugamba ase WhatsApp group lakini tukararambia tumirane elinde tobange na kituranyara ko batogokonyana ase njinjera ao ase chinga kichigo chaguchi ase litukuria rero twanyara ko batogokora to wanse kyombe na gokoro obochori bweito abu twanyara gochora ebyongosi byeito yugo chokonyara ko bigotora ase kyombe keiga era twarangambia so kumirana rero egere tosange engana era tokonye gochimoto anto chake kyombe buna bagusi anto genderere mutu next meeting igo tokabwatu mutinyu nane korengina litura kwana mangana mange tinga kicho boigo nigo bagokera obokoreri bwabo nonya nabo nigo basemia abantu gwetanga korwa ase amaroire tinga kichiga chimbura rero gotwomerana na colleagues bali twarenge college emo asengenche yogosoma twagasomire chinga kichabeire chinyinge twarangambia tumirana asengenche yogokwana igoro yogosoma bwaitu nase tokoregas nande bono muna muroche chinga kichabeire chinkongwiga kero korigereria embura yabeire nyinga kenyengima togosaba abantu baitu noe na ngaiga banyare kwibwatirana na goekonya asengenche bintu byabeire bikongu elinde bawe pukama rwaira amange asensemo yabaibori nigo babasegeta na kogokera egetambukire kyo bachakia elioko egendereria ase babagania kogendera no moyoyo egentege mwachakire mogenderere mobaise kogetigira njiro ndetabaita moyo na intwe karo tugwete mogenderete igero mogoko monene nande oboro buya muroche nse twaikire yabeire enkongu nonyo no kurigia onyore besa yo gosomeria abana tinga kichiga embure nyinge egendete kwenekigwa nigo abantu babere bagosemigwa ko bamaiso eli gwetanga korwa aso koirwa na mache twabasabiri ngana na sima gukora kigasi cheino mubwate kigasi cheino na magoka maya mochigendi buya ligere ochibosi moche konyara ko bamogokonya abana baino naende muroche mbura buna yabukire mwerende kobwa mano chindoche konya tambuka chindoche moroche bono muna chindoche nabogo chigoeto kage muna nene okage muna ne yana sigeto goeta igasomo gokore kumbe na macharo ako Frida Kerubo, Ndizi TV.